Täna ma annan sulle 15 YouTube'i optimeerimise tehnikat, mis on mõeldud ettevõtetele ja organisatsioonidele. See käib teie kõigi kohta, sinu kohta ka. Ja ma annan seda tähtsus järjekorras. Alustan tagant poolt. 15. koht. Märksõnad ehk märgendid. Väga paljud ettevõtted kasutavad neid kas siis üldse mitte või siis liiga palju ja vales kohas. Ehk siis näiteks YouTube'i video kirjelduses. Ära kasuta märksõnu YouTube'i video kirjelduses. Video kirjelduses kasuta märksõnu ainult lausete sees. Ära sinna eraldi nii märksõnu kui hashtag eraldi ridadele lisa. Sellest ei ole mitte mingit kasu. Ja suures plaanis YouTube'is on märksõnade lisamisest umbes sama palju kasu kui ettevõtte kodulehel meta descriptionis. Ehk siis peaaegu mitte üldse. 14. koht. Video asukoht. Vähesed teavad, et pärast YouTube'i video üleslaadimist on võimalik sinna lisada väga palju erinevat infot. Seal hulgas video asukoht. Väga tihti võiks see asukoht olla sinu kontor. Aga näiteks sündmuste puhul asukoht. Kui on Tallinna maraton, joosti Tallinnas, mitte spordiürituste korraldamise klubi kontoris. Kasuta seda asukohta, sest asukoht ilmub YouTube'i video pealkirja kõrvale. See on klikitav ja kui keegi selle klikib, siis ta näeb sinu asukohaga seotud teisi videosi. 13. koht. Kaardid. Kaardid on video peal olevad elementid, mis viivad mõne playlisti või teise video juurde. Üldjuhul ma ei soovita neid kasutada, sest miks sa tahad keset oma videot inimese saata hoopis mingit teist videot vaatama. Aga võib olla erandeid. 12. koht. Chapterid ehk peatükid. Peatükidest ma rääkisin ühes varasemas videos ja nüüd ma kasutan seda kaarti, et sa saaksid seda videot vaatama minna. Aga vaata see video enne lõpuni. 11. koht. Like. Like on tegelikult suhteliselt ebaoluline asi YouTube video juures, kuigi like on parem kui mitte like. Ehk siis like annab YouTube'ile märku, et mõnele inimesele meeldis see video ja ta proovib selle alusel pakkuda seda natukene rohkematele. Aga like'i väärtus ei ole mitte nii suur kui esimesel 10 kohal. 10. koht, kommentaar. Kommentaari lisamine on keerulisem kui like. Like käib sul ühe klikiga, kommentaariks tuleb midagi kirjutada. Kui keegi on sinu videole mõne kommentaari visanud, asjaliku, siis ole hea ja vasta sellele. Ka see näitab YouTube'ile, et sinu video tekitab arutelu ja ta pakub sinu videot rohkematele. Kommentaarist natukene tähtsam, aga mitte nii oluline, on kanali tellimine. Näiteks minul on siin 611 tellijat, aga kui ma video üles laen, siis kindlasti kõik ei näe seda oma YouTube'i avalehel. Ehk see tellijate arv on nagu tähtis, aga võib-olla rohkem selles osas, et kui sa lähed kuhugi kanalisse vaatama, siis sa saad aru, et selles kanalis on nii palju tellijaid, järelikult inimestele see kanal pakub huvi ja see annab võib-olla sellele kanalile ja, nii, ja ka sellele videole natuke sellist kredibiilsust või usutavust juurde. Ja selle juurde käib nii-öelda see subscribe ja bell ehk notificationid, mis ka ei ole tegelikult nii palju väärt kui kõik võimalikud YouTuberid, kes seda igal pool mainivad, et viska siin subscribe ja kellad ja siis sa hakkad saama. Väga paljudel YouTube'i kasutajatel on see notification üldse välja lülitatud, ehk siis isegi kui ta seda kella vaatab, siis tema midagi selle kohta teada ei saa. Kanali tellijate arv on YouTuberitele tähtis selles osas, et kui sa saad kokku 1000 kanali tellijat ja 4000 tundi vaatamisaega, siis sul on võimalik kandideerida YouTube partnerprogrammi, kus sa siis selle reklaamiraha saad hakata jagama. Ettevõtetele, noh, nii ja naa. See on nagu Facebooki fännide arv. Võiks olla rohkem, aga see ei anna väga palju midagi nii erilist juurde. 8. koht, video jagamine. Kõikidel inimestel on võimalik YouTube'i videos jagada ja seda saab teha väga mitut moodi. Siin video all on jagamisnupp. Üks võimalus on jagada mingist kindlast ajakohast. Kui teil on üks pikem video, mida tahad sõbrale jagada, lähed siia alla, vajutad jaga, alusta ajast ja saadad selle linki. Kopeerid linki, saadad sõbrale ja sõber näeb seda videot sellest ajahetkest, kus sina seda soovisid, et ta seda vaataks. Aga jagada saab ka WhatsAppis ja kõik võimalikes muudes keskkondades. Ja seetõttu on jagamine oluline, sest kui keegi sinu videot jagab, siis suure tõenäosusega keegi seda ka vaatab. Järgmisena 7. koht, subtiitrid. Kui sul on alla 10-minutiline video, siis ole hea leia see aeg, et lisada videole need subtiitrid. Video koosneb helist, pildist, tekstist. Kui sa seda videot vaatad, siis sa näed, kes räägib, sa kuuled, kes räägib. Ja kui mul on siin subtiitrid, siis sa saad lugeda ka samal ajal, mida ma räägin. Ehk sa saad selle info kõigi kolme meelega. Kui sa nägid video tegemisega vaeva, siis näe ka vaeva sellega, et sellele subtiitrid lisada. Ära kõrveta neid subtiitrid siia video sisse, vaid lisa neid YouTube'is eraldi. Sellest ma räägin järgmises punktis. Ma väga ootan, et Eesti Vabariigi presidendi YouTube'i videotele hakatakse ka kunagi subtiitreid
lisama ka teistes keeltes. Ehk siis inglise keeles, vene, tähendab ukraina keeles, läti keeles, leedu keeles ja igas muus keeles, mis on võimalik. Ma olen seda 10 aastat rääkinud, aga võibolla pean järgmise presidendi ära ootama. Kus sa minema hakkad? Valimistele või? Läheme edasi. 6. koht. Video tõlkimine. See tähendab video pealkirja, kirjelduse ja subtiitrite tõlkimine. Kui sul on video üleval, kirjeldus, pealkiri, kirjeldus ja subtiitrid lisatud, siis mine uuesti lahtrisse subtiitrid, vali see siis seekord vasakult poolt ja sa leiad sealt variandi keele lisamine. Kasuta ChatGPT-d, muuda pealkiri inglisekeelseks, lisa inglisekeelne kirjeldus, lisa uus keel, soome keel, läti keel, leedu keel, vene keel, ukraina keel, mis keeles iganes sinu kliendid räägivad. Ja seejärel vajuta subtiitrid ja las YouTube tõlgib need automaatselt. See käib väga kiiresti ja kõik sinu videovaatajad, kes kasutavad YouTube'i mõnes teises keeles, näevad sinu video pealkirja, video kirjeldus teises keeles ja näevad ka neid subtiitreid tema oma emakeeles. Kas Eesti Vabariigi presidendi aastapäeva kõnet võiks vaadata ka inglisekeelsete subtiitritega näiteks või ukrainakeelsete või venekeelsete? Top 5. 5. koht. Playlist. Kui sul videod on mingis teemas, siis lisa need videod playlisti. Üks video võib olla ka mitmes playlistis. Video playlisti lisamine tähendab seda, et kui keegi sinu videot vaatab, siis väga suure tõenäosusega YouTube pakub sinu playlistist mõnda teist videot sellele vaatajale järgmisena. Seda siis hoiad vaatajad kauem oma videote juures. Ja pealegi on sul võimalik playlisti eraldi jagada, nii et inimene, kes jääb vaatama ühte videot, näeb automaatselt ka teist ja kolmandat ja neljandat videot. Ja playlist tuleb välja ka YouTube'i otsingus. Ma ei tea ühtegi põhjust, miks sa playlisti võimalust kasutama ei peaks. Koht number 4. Väike pilt ja pealkiri. See võiks olla ka koht number 1, sest kui keegi sinu pilti ei vaata, pealkirja ei loe, siis ta selle klikki ei tee ja seda videot ei näe. Video väike pilt tuleks alati teha eraldi. Ja sellel ei tohiks kasutada üle 4 sõna teksti. Ma olen korduvalt näinud, kuidas mõne ettekande majandusliku arengu kilomeetrine tekst pannakse selle väike pildi peale, mida ei ole tegelikult enamus ekraanidest võimalik lugeda. Ära korda video väike pildil teksti, mida sa kasutad pealkirjas. Proovi mõelda, et need kaks asja täiendaksid üksteist. Ja alati teksti ei peagi olema pildi peal. Mis on tähtsam kui YouTube'i väike pilt? Vaatamise aeg. Kui keegi lõpuks sinu videol klikib ja vaatab selle video lõpuni, siis see näitab YouTube jaoks, et see on väga huvitav sellele vaatajale. Ja sedasi teab YouTube ka teistele sarnaste huvidega vaatajatele seda videot pakkuda. Kui video vaataja lahkub koheselt sinu video vaatamise juurest, siis see teda suures plaanis ei huvita ja see annab YouTube'ile ka märku, et tegelikult võis olla sinu video väikepilt ja pealkiri isegi eksitav. Ja sedasi võib sinu video kuhugi YouTube'i arhiivi jäädagi. Aga kuidas teha siis oma videot selliseks, et inimesed vaataksid seda lõpuni? Pool aastat tagasi tegin selle video. Vaata järele. Pärast selle video lõppu. Sky Plus top 40 ja tänane teine. Ja natuke on ka hämmastav, et see asi nüüd nii kõrge koha peal on. Aga lõpuekraan. Kui sa saad vaataja oma video klikkima, selle lõpuni vaatama ja sa saad ta vaatama lõpuekraanil näidatud järgmist videot, siis on väga suur tõenäosus, et kui vaataja uuesti YouTube'i lahti teeb, siis tema esilehel on mõni sinu video mõnest varasemast korrast, kas või 3 aastat tagasi. Näiteks ma vaatasin siin hiljuti Sotsiaalministeriumi sotsiaalse võrdõiguslikkuse kohta tehtud paari klippi ja mul siiamaani viskab YouTube'is ette selle sama seeria mingid muud klipid, mis on umbes vähemalt 10 aastat vanad. Ja top 1 ehk esimene koht. See kehtib rohkem nüüd ettevõtete ja organisatsioonide kohta, kui siis tavaliste YouTuberite kohta. Miks me kasutame YouTube'i? Et inimesed saada YouTube'ist ära. Mida minu kõrvad pead kuulma? Kuidas seda teha? Link video kirjelduses. Aga mitte ainult link, vaid ka üleskutse. Ja selgitav üleskutse, miks inimene peaks sellel linkil klikkima. YouTuberid tahavad üldjuhul, et vaata seda järgmist videot ja jää minu kanalisse ja telli ja subscribe ja like'i. Ettevõtete peamine eesmärk on saada inimene siit ära. Ja üks väheseid kohti, kus seda teha siia maani, on see link siin video all. Kasuta video kirjelduse esimesel 3 real linki. Kirjelda seda linki, panna põhjus sellel linkil klikkimiseks. Ja ära pane linki ainult oma kodulehe esilehele, vaid kui sa räägid mingist teemast, siis
pane konkreetselt link sellele teemale. Ja seda siis saad sa YouTube'i kõige paremini kasutada oma äriliste eesmärkide täitmiseks. Aa, selge materiaalne huvi. Aga tagasi punkt number 2. Lõpuekraan. Kui sa seda videot ei ole varem näinud, siis vaata see lõpuni. Siis tee uuesti YouTube lahti ja vaata, kas mõni minu video on sinu YouTube'i avalehel. Alusta siit või kui sa vaatad seda videot YouTube'ist, siis klikki siin video all olevel linkile. Keegi ei saa aru, mis nädala tabel see on, mina kaasa arvatud.